Tadeusz Mrozik, Mirosław Sołuczek. Późną nocką zimową od chatki do chatki chodził mróz i malował na okienkach kwiatki. Kwiatki były jak z bajki, miały pąki, liście, księżycowym promykiem prześwietlone srebrzyście. Mrozik wciąż na nie chuchał, poprawiał, rysował i swej sztuce malarskiej wielce się dziwował. Tak mu zeszło do rana, a gdy słonko wstało, złote oczka przetarło chmurką śnieżnobiałą i spojrzało na ziemię, a na niej o dziwo tysiącami promyków zapłonęło szkliwo. Kolorami rozbłysły, jak w stubarwnych tęczach, mrozikowe kwiatuszki na szybach, w okienkach. Oj, dziwiło się słonko i swą rączką złotą gładziło srebrne płatki cieplutką pieszczotą. Ale kwiatki marniały, nikły niemal w oczach, zamieniały się w parę na okien przeźroczach. Aż spłynęły zupełnie w kropelek tysiącach jedyne w świecie kwiatki, co boją się słońca.